yasa phajing Watwi nobar Kotor bangundiri Choprokha te yasa phajingo bolongni Mayung kwthwngbo Choprokha thangnai biango kapal birimani Jorao chokrang butuk chowmani abo kubuni usigo haino se Watwi nobar Kotor bangundiri phaye kiri koron nang tongnai mani abo hai Jorao hor kuthugo Mayung kwthwng kamio habai nokni manui khwnui narikra thali koyafol mai bosta bebak সবাই খুবই চাউকলাঙ্গে থামবাইকা পাতিমো 29 কৃষ্ণপুর কনস্টিটুয়েন্সিনি পূর্ব লক্ষ্মীপুর এডিসি ভিলেজ চাম্পলাই কামিও থাংনাই হরনি দাম চিনি তামানি জরাও ওয়াতি হম হেরাংকগু তংমানি নবর কতর ফাই তংমানি জরাও আসুমসা বলংনি মায়ং কথং কামিও হাবকা নগ হাবকা তে যত তংকরই মুগতিং পারেনি সবাই খুবই ক্লাং থামবাইকা নারিকরা সবাইকা কয়াফল সবাইকা থালিক সবাইকা বলং তাংবেদিনি সেবর rugi klang thangmani srapchani yagolono haina hai Mayung kwthwng kifili phaye nog chopro phaimani noganti subaijaka kwai subaijaka narikra subaijaka thalik subaijaka ashok simia berarok subaijaka te sodor forest habanok ba haino subajabungni koktuma nainadi nok subajanai bukhuni khoktuno thane horoborni nognu khongo boma haike Mayung chopro phaike borni khoktuno Barata wa Phaimani Barata Phaimani ini horni barata horni barata wa Phaimani iko orwo koi phol rok sawe ya koi mothai su jora phaiye ngai beng nai rok logi tongu afrukai forest rok ngai borok beng ya koi uyan koi ba kana hap thangka habai thamka hangkai no watai bai no bar bai ya di ba khapo hangkai borok kisa se oron mu karok da basaklai tam phake sido hangkai afrukai tau sa o lama phaketa Phaikyangkani ko ayang basing ni bola phungsa sasukya ga ang no hin motam budup sa maing de phirok phakika ani hinga no naikhlai nailai ba kokobunyo Mayung phayoi abur no basai cham phakoro nar kera gana afuk saya phu basa woi tongkha phorai atui ari gonta 3 gonta no jon tongkha basa woi abun poreng ke ko nar kera rok sabai cha kha ta mung kha at sate hinga no horai khata ayei sara pasta baji kha nar kera koi bisuk kai bisuk sabasa kha duita sakha duita te tam khoding kha kaya iko aboni hingka no nar kera sabai khangka anan nokla thangel go no gori woi gati nok sabai kya thabor suk roton no phuiba kya bera rok sakaka nokla kai bisuk sabai jakha o ani kaisha hangka oro iko sabor forester ni nok kaisha hangka totally duita oro asuk sabai jingka ayang lunga ba sada sabai lang dakha abo rokha ang khobor khalai ni Mayung le kai bisuk na kaisha no phayo kaisen phayo na kai mo nong kan gabini mai bosaro go talang dakha sabon ni bumani ngata bu noro lukurog tai tam ko kasara musu iko lukurog ba tai tam ko kasana ni jeng asuk kosto khlai hapung ma thuya tongmani ba jeng je khoti mon bo kisa misa saijoro jeng lukurog no nayo kai tai o Mayung no bo jeng ayeng re lama saiti khelai kono kudro khono khairi nan thu ni abono sung lukurog no koi sajau barata wa phayo horni barata wa tam nostong hamani iko narikera ro sakha sobakya nok bo ani basai ni nok khungsa ta ani bo khungsa sobakya nok khungni sobakya ta ani basai ni mai ro klangkha mai bosaro bangkharei ini horni barata digna Mayung le ma usrok phai Mayung ma sa phayo Mayung forest rok phaya da jaga furu forest rok phaijang no apur phai re khar phai kana rok phakya rogei mo narikera ro saprukai forest rok kurikha borok thangka khodi porsa rogi busurong ni gorong khana khoi pati rok khana khoi khoti to khana emne atei 15-16 হাজার রক ni nang khana khoi khoti setai tam ko kasara musu iko abono songo khoti poron dong mana ni musung uta nong mo kamini mo petam samprai para sampai na nong blog rok kai bolok mangya kan pies bo mangya kan ni mong kai sosirani debarna besai de tongko tongo mongol debarna Lemboshara Bagbariwo Tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura Hapangbai Goshimung Manjak te Tripura University ni affiliated eba Rungkhungo Chitokja kaisa English Medium College
oro physics, chemistry, mathematics, botany, zoology, human physiology, geography, English, kokborok, political science, history, education, philosophy, sociology, o subject rok porijago. O rungno kotoro porne rongno all India competitive amjamurungni bagaibo magnangno phurungjago. Rungsune rongni bagai thgai juda mentor tongo tei tongo bas malkhungni sepsap tongo kuchuk bremni laboratory smart class babai buri naithok khrangjak tongboyni bisingo songjajak Rajashri college khas rangino sabsutara no bochawi lekhapora khlai mano haike lerewi tinino phaidi nini ani jodoni college Rajashri College of Education and Skill Nikuma Bagbari Lembosara Tripura Kokdug number 9873673875